Mastios! Ku tudu! Ora viva pesoal! Ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy. Pa bo ki é novatu pur aki, inskreve na kanal, poi gostu, ativa sininhu y ben-vindu a nobu vídiu. Bu sabe kel rapaz ki sime ta fla ben la di fundu kobon salta muntanhas pa konsigi atinji se objetivu? Izatamenti, MC Tranka Fulha kada dia sta mostra más forti pa txiga undi ki e kre. Apezar di txeu krítikas, el ki dja foi baradu di entra na un festival, e tanbe dja foi baradu di entra un país pa show, si sonhu foi senpri piza Europa ku si múzika. I grasa a si múzika e konsigi txiga la I dja bai Europa más di ki ben Tarrafal, pessoal. Exatamente. Es joven é rostu di un kanpanha publisitária ki sa ta sirkula i sertamenti ta kai gostu di pesoas ki ta kurti si múzika. Nhos txeu kontxeru. Ya, arroz tremu na beat Na tudu loja di Kinogos Ska, ska, ska Gosi kuzé arroz trem É nova arroz Tudu algen kre arroz trem Stremu sabor No nu bai, no nu bai No nu bai na kunpra arroz No nu bai, no nu bai No nu bai na ranja arroz Gosi kuzé arroz trem É nova arroz Tudu algen kre arroz trem Kel-li ki é di nos. Algun di nhos pode ta pergunta pamodi ki senpri N ta fala di MC Tranka Fulha. Amen, ta da-m prazer di fala del. N fala del na momentu ki el staba en baixu, ki el staba na inísiu i ki txeu pesoas ta kritikaba el i ka ta kriditaba na si na si múzikas. I oji munti di kes algen ki ta kritikaba ta aplaudi i ta dansa si múzikas, ta partilha puzitivamenti. Pamodi kuzê? Pamodi el kontinua ku forsa i el sabia kuzê ki el kria. Ami N ta dizeja ki el ta bai mutu más alén. El é prova i izénplu pa tudu jóvens ki ten sonhus i ki si luta ta konsigi realiza si sonhus. MC, forsa! Ben pa fika, ya, ben pa fika, mi ka ben pa N para, mi ka ben pa ben Sima kes otu artista ta ben ta parse un dos dia, dispos ka ta parse más, es aparese nu Ami ka kila, mi ben pa N fika pa N xaba kuza mundi ku Mi ti, N tene un kadernu di 5 disiplina la na kasa ki sta xeiu tema So tema, N ka kre lansa nhos kuza ra kunpanheru no N kre dansa nhos un, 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 un I N ta agradese tanbe tudu kes fãs tanbe ki senpri staba ku mi desdi inisiu la di rais Fika ta apoian ti ki oji dja dja sta kuazi porta dja dja abri N ta agradese Deus na seu, nha velha, kes tudu algen ki staba ku mi desdi inisiu. Nton, nton sima bu fla, bo é ka artista di veron nton? Pamodi ten kes artista ki ta fladu artista di veron, ta ben ku veron, ta bai ku veron. Ben pa fika, tranka fulha nhos poi na nhos kabesa, ma tranka fulha é ben pa fika, ben pa fika. Ate oji propi N faze un tatu li sin ki ta da tranka na beat, el ta parse so tranka li. Bo ki gosta des joven, dexa na komentariu, fala del y partilha es video. One love.